Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 15 agosto killamanta. Iskay kaj Corintio p'anqapi hatun yupaynintaj kashan 9, huch'uy yupaynintaj 15. Tukuychanapaj Diosta pachis ninanchej mana ni atina may sumaj quwasqanchejmanta. Diosqa may imakunata ruwan noqanchespaj. Chaymanta noqanchisqa pachi nina, pachi tatay, ashkhata ruwanki qan noqaykupaj. Chantapis noqanchisqa chay nispaqa pachi, pachi tatay, nitaj junt'asunchu agradecespa tatanchista maypichus payqa mayta ruwan noqanchispaj. Agradecena tiyan sapa p'unchay, sapa tuta paytaqa maypichus pay ruwan noqanchispaj mayta salvakunanchispaj. Supayqa mana walejchu kashan, chantapis atipasqa kashan maypichus tarin sonqonchispi chay llakikuy Diospaj cheqanninmanta. Chantapis noqanchisqa necesitanchis taripakuyta sapa rato kay trono graciamanta. Orakuspa, mañakuspa sonqowan, ama qhepakuspa, pisi kallpa kayninchejta ujllachan janaj pachamanta quwasunchis chay atipayta. Noqanchisqa mask'ana tiyan Diospaj cheqanta, orakuspa tukuy sonqowan, ama qhepakuspa pisi kallpa kayninchejta payqa ujllachanqa paypi. Chay kashan promesanqa. Chayraykutaj noqanchisqa agradecesqa kana tiyan. Pachi tatay, pachi maypichus qan noqaman qowanki tukuy imata qowanki chay atipayta ama saqrawaychu tatay. Orakusunchis. Munasqa tatay, qan kashanki jaqay janaj pachapi. Chaymanta qhawarimunki tukuy wawasniykita, kallpata qonki, wawasniyki mask'ashanku cheqanniykita, orakuspa, mañakuspa tukuy sonqowan, ama qhepakuspa, yanapay tukuy chaykunata bendiciy tatay. Qanllapi kashan atiyniyqa, qanlla ruwanki noqaykuta qanman hina yanapay tatay tukuy wawasniykita, qanman atinikuyku, qanman creykuyku, huchaykumantataj perdonawayku tatay. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.